Pa loke ta trata Boneiru su ròl den e konferensia aki, Boneiru a fungi komo anfitrion di e konferensia. Manera ta konosí kaba, Boneiru pa yega na kontenido di e konferensia aki, pa Boneiru su parti, nos a organisá diferente debate pa trata e tópiko di edukashon, esta e parti di edukashon di lanta nos yunan. Mi tin ku bisa pa loke ta trata e kontenido di e konferensia, tabata un plaser pa a mira kon e energia tabata ta, kon nos ku nos rumannan di nos islanan a a topa otro i a enkontrá otro riba e tópiko importante aki, i lokual ku ta sali un bia mas dilanti ta ku nos tin hopi mas en komun ku nos tin ku ta diferensiá nos. Dus mi ta kere pa loke ta trata e e konferensia mes, mi por bisa ku e tabata un kontinuashon di un konferensia ku ta tin aña pasá, pero lokual ku mi por bisa ta ku bo ta mira ku di bèrdat ta tin un kontinuashon tambe di e kontenido i e stapnan ku a wòrdu poné. I mi tin e pleno siguransa ku e stapnan lo sigui tambe. Pa Boneiru spesífikamente esaki lo nifiká ku nos lo sigui traha riba nos vishon pedagógiko, ta algu ku nos a anunsiá kaba ku nos ta trahando riba dje. Pa nos dus nos ta bai sigui ku esaki, hasiel e mas konkreto pa na final nos por presentá nos vishon mes ku ta kargá dor di henter pueblo boneriano.